Séquence pédagogique demande de donner des informations. Como les comenté, la secuencia pedagógica la he dividido en 3 partes o etapas. La primera etapa tiene que ver con la explicación de algunas estructuras de base que nos permitirán al finalizar la secuencia solicitar y dar información. Revisaremos algunos aspectos de gramática, léxico y también aspectos de pronunciación. Damos inicio entonces a esta secuencia pedagógica. Fonctionnement, grammaire, des mots interrogatifs. Où, donde, qui, quién, quand, cuándo, quoi, qué. Les mots interrogatifs, où. Utilizamos esta palabra interrogativa para solicitar información acerca de un lugar. Exemple d'utilisation de ces mots interrogatifs. 1. Où sont les toilettes? ¿Dónde están los baños? Où sont les toilettes? Vous les trouverez au fond du couloir, à gauche. Lo encontrará al fondo del pasillo a la izquierda. Vous les trouverez au fond du couloir, à gauche. 2. Tu habites où? ¿Dónde vives tú? J'habite à Tiquipaya. Vivo en Tiquipaya. 3. Tu travailles où? ¿Dónde trabajas? Je travaille à l'Université del Valle, à Univalle. Trabajo en la Universidad del Valle, Univalle. 4. Pardon, messieurs, où est la salle 241, s'il vous plaît? Perdón, señor, ¿dónde es el aula 241, por favor? Elle est là, madame. Está allá, señora. Dans ce bâtiment, en ese edificio. Au deuxième étage, en el segundo piso. Les mots interrogatifs qui. Cela en espagnol veut dire quién. On utilise ces mots interrogatifs qui pour demander sur une personne. C'est pour identifier une personne. Para identificar a una persona. Para preguntar por una persona. Exemple d'utilisation de ces mots interrogatifs. 1. Qui est-ce? C'est mon ami Lucas. ¿Quién es? Qui est-ce? Es mi amigo Lucas. C'est mon ami Lucas. 2. C'est qui le président de la France? ¿Quién es el presidente de Francia? C'est qui le président de la France? C'est Emmanuel Macron. 3. Qui est ta professeure de français? ¿Quién es tu profesora de francés? Ma professeure de français est Madame Ribeiro. Les mots interrogatifs quand. En español sabe dire cuándo. Utilizamos esta palabra interrogativa cuando queremos dar información sobre tiempo. Sobre una fecha, por ejemplo, un mes, un año, una estación, momentos del día. Una fecha, une date, un mois, un mes, une année, un año, une saison, una estación. Par exemple, le printemps, l'été, l'automne, l'hiver, 4 estaciones. Un moment de la journée, un momento del día, par exemple, le matin, le midi, l'après-midi, le soir. Los diferentes momentos del día, ¿no? Mañana, mediodía, tarde y noche. Exemple d'utilisation de ces mots interrogatifs. 1. Ton anniversaire c'est quand? ¿Cuándo es tus cumpleaños? Ton anniversaire c'est quand?
Mon anniversaire est le 25 mars. 2. Quand pars-tu en vacances? ¿Cuándo sales de vacaciones? Je pars en juin. Salgo en junio. 3. Quand es-tu né? ¿Cuándo naciste? Je suis né le 25 mars 1986. Nací el 25 de marzo de 1986. 4. Vous viendrez quand? ¿Cuándo vendrán? Nous viendrons en été. Vendremos en verano. 5. Quand regardes-tu la télé? ¿Cuándo miras la tele? ¿En qué momento? ¿Cuándo? Normalement le soir. Normalmente por la noche. 6. Quand vas-tu à l'université? ¿Cuándo vas a la universidad? Presque tous les jours. Casi todos los días. J'ai des cours de lundi a samedi. Tengo clases de lunes a sábado. Les mots interrogatifs, quoi? En espagnol, ça veut dire que. Certes à interroger sur les choses, sur l'objet d'une conversation. Sirve para interrogar sobre las cosas, sobre el objeto, por ejemplo, de una conversación. Exemple d'utilisation de ces mots interrogatifs. 1. Il fait quoi comme métier? ¿Qué profesión tiene? Il est chanteur. Es cantante. 2. Tu étudies quoi? ¿Qué estudias? J'étudie la filière de linguistique. Estudio la carrera de lingüística. 3. C'est quoi ça? ¿Qué es eso? Ça, c'est un stylo. Eso es un bolígrafo.